יעצט האלט מען די משנה דף כ"ה עמוד א', אחד דברים של עצמו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש לכה sponsor רבי מאיר איסר צאנגער לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן תורתו מגן לנו לכל ישראל, אויך אנגעבעטן דערמאנען לזכות ר' משה בן חיה מרים נעכע לרפואה שלימה. ס'איז די הייליגע משנה. גייט ווייטער צוריק רעדן וועגן שבועת ביטוי. ס'איז אחד דברים של עצמו, סיי איינער וואס שווערט אויף זאכן וואס איז נוגע פאר זיך אליינס, למשל ער גייט עסן, ואחד דברים של אחרים, סיי ער שווערט עפעס וועגן א צווייטן אז ער גייט געבן פאר א צווייטע. ביי ביידע איז שייך די קרבן עולה ויורד, א רעגולער שבועת ביטוי, נישט קיין חילוק ס'איז א חידוש אז נישט נאר פאר זיך, אפילו פאר אנדערע as well. ואחד דברים שיש בהן ממש, זאכן וואס מ'קען אנכאפן, ואחד דברים שאין בהן ממש, זאכן וואס מ'קען נישט אנכאפן, נישט קיין physical חפץ, למשל ער גייט יא שלאפן ער גייט נישט שלאפן, אדער רשי ברענגט נאך א משל, א, מ'וועט זען אין די גמרא, א זאך וואס ער האט נישט קיין שום הנאה דערפון, ער גייט עפעס אריינווארפן א pebble אין א ים, דאס איז א זאך שאין בהן ממש, ס'איז גארנישט ווערט, ס'האט נישט קיין שייכות, אבער מיט דעם אלעם, איינער וואס שווערט אויף דעם איז חייב אויף דעם א קרבן עולה ויורד אויב ער האט עובר געווען. יעצט גייט די משנה מסביר זיין וואס מיינט אנדערע און וואס מיינט דברים שאין בהן ממש. so כיצד אמר שבועה שאתן לאיש פלוני, ער האט געמאכט א שבועה ער גייט געבן עפעס פאר יענעם מענטש, אדער ושלא אתן, איך גיי נישט געבן, דאס איז אלץ געווען אויף להבא, און די זעלבע זאך טאמער ס'איז געווען לעתיד. I'm sorry. די זעלבע זאך אויב ס'איז געווען אויף לשעבר, שנתתי איך האב עס געגעבן, ושלא נתתי איך האב עס נישט געגעבן, זענען אלץ included אין א solid שבועה, even though ס'איז זאכן פון אנדערע מענטשן, ס'האט נישט קיין חילוק להבא לעבר, ביידע איז גייט די שבועה חל זיין. וואס מיינט דברים שאין בהן ממש, שאישן, אז איך גיי שלאפן, אדער ושלא אישן. די זעלבע זאך אויב ס'איז בלשון עבר, שישנתי איך בין געשלאפן, ושלא ישנתי, ביי די אלע זאכן איז א שבועה, זיין שבועה איז א שבועה, even though ס'איז דברים שאין בהן ממש. ווייל דאס איז another kind of דברים שאין בהן ממש, even though ער שווערט אויף א חפץ ממשי, א זאך וואס מ'קען אנכאפן, but there's no הנאה, there's no נזק מיט די שבועה. אין other words, אויב ער האט געזאגט שאזרוק צרור לים איך וועל אריינווארפן א pebble אין די ים אריין ושלא אזרוק, און די זעלבע זאך אויב ס'איז געווען בלשון עבר שזרקתי איך האב אריינגעווארפן ושלא זרקתי איך האב נישט אריינגעווארפן ביי אלע פון זיי איז די שבועה א שבועה ממילא איז דא די דיני שבועת ביטוי ביי ביידע פון זיי. now די צוויי זאכן שאין בהן ממש וואס מ'האט דא אויסגערעכנט, each פון זיי האט א מעלה און האט א חסרון. דער שלאפן האט א מעלה, ער פארדינט עפעס דורכן שלאף, ס'האט א תכלית, it's not just for nothing, ס'איז פון די גרויסע נפלאות הבורא, ס'איז פון די גרויסע נפלאות הבורא אז א מענטש קען זיך לייגן שלאפן און ער איז זייער מיד, האט א backache, האט נישט קיין ישוב הדעת, ער לייגט זיך אראפ שלאפן, ער שטייט אויף א אנדערע מענטש, ער נעמט נישט קיין medication, ער נעמט עסט נישט קיין מאכלים, נאר וואס דען, ער ווערט א נייע ברי' פון זיך, דער פסוק זאגט בערב ילין בכי ולבוקר רינה, און די זעלבע זאך איינער וואס ווארפט אריין עפעס אין ים אריין, even though ס'איז א דבר ממשי ער קען עס אנכאפן, אבער ס'האט נישט קיין תכלית, פארוואס? ס'איז אין בו ממש על שם התכלית, פארוואס? ווייל וואס האסטו דערפון? דו טוסט סתם א נארישקייט, הייסט עס א דבר שאין בו ממש. ס'ידוע די קדושת ציון זאגט חזל זאגן און די מגן אברהם ברענגט עס אין הלכות ראש השנה אין סימן תקפ"ג אז יושב בטל כישן דמי, איינער וואס זיצט ליידיג איז אזוי ווי איינער שלאפט, אבער וואס איז דער כף הדמיון כישן דמי? זאגט ער ווען דער מענטש וואס שלאפט ער טוט כאטש עפעס מיט די צייט, ער האט א תכלית, ער גייט זיך אויסרוען, ער וועט קענען דינען די אייבערשטער דעם נעקסטע טאג, אבער דער וואס זיצט בטל, ער האט גארנישט, ער סתם waste זיין צייט, האט אפילו נישט דער תכלית פון זיך אויסרוען, איז ער נאר כישן דמי מיט א כף הדמיון ווייל ער איז נישט אפילו אויף די זעלבע מדריגה. now רבי ישמעאל דינגט זיך אויף די תנא קמא, תנא קמא האט געהאלטן אז איינער שווערט לשעבר, שבועה שנשאתי ושלא נשאתי, ישנתי ושלא ישנתי, זרקתי ושלא זרקתי, אלץ אין די past tense, זאגט די תנא קמא מ'איז נאך אלץ חייב א קרבן עולה ויורד אויף דעם, אבער רבי ישמעאל אומר אינו חייב אלא על העתיד לבוא, א שבועת ביטוי מוז זיין על שם העתיד, איך גיי געבן, איך גיי נישט געבן, איך גיי שלאפן, איך גיי נישט שלאפן, איך גיי ווארפן אדער איך גיי נישט ווארפן, ווייל טאמער ס'איז א שבועת שקר על העבר איז נישטא דער קרבן עולה ויורד, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ביי דער קרבן או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרע או להיטיב, להרע או להיטיב מיינט אלץ לעתיד, איך גיי עס טון אדער איך גיי עס נישט טון, אבער נישט אין די past tense. אמר לו רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא צו רבי ישמעאל, אם כן, אויב אזוי דו גייסט מדייק זיין די פסוק, גייסט מדייק זיין להרע להיטיב, מיינט אלץ לעתיד, איני ווייס איך נאר אלא דברים שיש בהן הרעה והטבה, א זאך וואס ער גייט זיך שלעכט מאכן, אדער דאס הייסט ער גייט עסן, א זאך וואס ער גייט שלעכט מאכן, אדער ער גייט עסן וואס ער מאכט זיך בעסער, ס'זאל נישט די שלעכט מאכן גייט זיין ער גייט נישט עסן, אבער דעמאלס איז חייב שבועת ביטוי. אבער דברים שאין בהן ממש, זאכן וואס האט נישט, דברים שאין בהן הרעה והטבה, אז איינער שווערט וועגן נעמען א שטיין און אריינווארפן אין ים אריין, ס'האט נישט קיין שום תועלת, it has no damage whatsoever. מנין, וויאזוי ווייסט מען גייט אויך זיין חייב א קרבן? און לכאורה, דו דינגסט זיך נישט אויף די תנא קמא אז מ'איז חייב א קרבן אויף אזא סארט שבועה, פארוואס why you splitting די חלק דרש'נסטו יא די חלק דרש'נסטו נישט? אמר לו האט רבי ישמעאל געזאגט צו רבי עקיבא, ווייל מריבוי הכתוב, די חלק גיי איך ארויסלערנען פון די עקסטרע ווערטער אין פסוק, די פסוק זאגט, לכל אשר יבטא האדם בשבועה, פון די לכל בין איך מרבה, אפילו זאכן וואס זענען נישט קיין שלעכטס אדער גוטס, זענען אויך included אין די שבועה. אמר לו האט רבי עקיבא געענטפערט צו רבי ישמעאל, אם ריבה הכתוב לכך, אויב דו ביסט מרבה זאכן אפילו וואס איז אין בהם הרעה, ס'האט נישט קיין שלעכטע זאכן אויך נישט קיין גוטע זאך, ווייל דער לכל איז מרבה אלעס, ריבה הכתוב לכך, זאג אז די פסוק איז אויך מרבה אפילו זאכן וואס זענען נישט לעתיד זענען נאר לשעבר, לכל אשר יבטא should include אפילו זאכן לשעבר. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, חומר בנדרים, ס'איז דא א הארבקייט אין נדרים מבשבועות, now even though אין general ווייסט מען אז א שבועה איז way הארבער ווי א נדר, אבער מ'רעדט ס'דא א פרט וואס ביי נדרים איז הארבער פון שבועות, וחומר בשבועות מנדרים ס'דא א פרט וואס שבועות זענען הארבער פון נדרים, און די גמרא איז מסביר, חומר בנדרים מער פון שבועות שהנדרים חלים על דבר מצוה כדבר הרשות, א נדר איז חל אפילו אויף א דבר מצוה, למשל אויב ער זאגט איך אסר אויף זיך קונם סוכה שאני יושב, איך גיי נישט זיצן אין דער סוכה, אדער קונם לולב שאני נוטל, ער איז אסור אין דער סוכה, ער איז אסור אין דער לולב דורך יום טוב, even though דורך דעם גייט ער מבטל זיין א מצוה, ער גייט נישט מקיים זיין מצוות סוכה, ער גייט נישט מקיים זיין מצוות לולב, ער איז אזוי ווי ער איז גע'אסר'ט אויף א זאך פון א רשות, ער גייט נישט עסן א שטיקעלע cake איז די נדר א נדר, די זעלבע זאך גייט זיין לגבי דער סוכה. now ארטסקרול איז רבי ארטסקרול איז דא מסביר וואס איז די דבר מצוה און דבר רשות, למשל קונם סוכה שאני יושב בו, די ארטסקרול כאפט אן א משל, ער גייט זיצן אין די סוכה, ווייל ישיבת סוכה איז די מצוה און ער זאגט ער גייט נישט זיצן אין די סוכה, אבער רש י אליינס שרייבט קונם סוכה שאני עושה, איך גיי נישט בויען די סוכה, און בפשטות דארף מען פארשטיין, ווייל וואסערע סארט מצוה איז דא מיט בויען א סוכה, די מצוה איז צו זיצן אין די סוכה, וואס איז די מצוה פון בויען א סוכה? אבער אין מסכת מלקות דף ח' עמוד א' שרייבט רש י, ס'איז דא א הלכה אז מען, ס'איז נישטא קיין special מצוה צו האקן האלץ צו מאכן א סוכה, so ווען איינער האט פערטיגע העלצער, not a problem, קענסט עס נוצן פאר לכתחילה שבלכתחילה, דארפסט נישט האקן קיין פרישע האלץ, קענסט נוצן די געשניטענע העלצער פאר די סוכה. שרייבט דארט רש י אז די האקן די האלץ איז נישט קיין מצוה, נאר די מאכן די סוכה דאס איז א מצוה. איז משמע מדבריו אז די עצם בויען די סוכה אליינס איז שוין א מצוה. אויב אזוי רש י לשיטתו שטימט דא זייער גוט אז בשעת'ן מאכן די סוכה דאס איז אויך included ביי א מצוה. מה שאין כן בשבועה זאגט די גמרא אז אויב ער האט געשוואוירן מבטל צו זיין א מצוה, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט זיצן אין די סוכה אדער ער גייט נישט נעמען קיין לולב איז די שבועה נישט קיין שבועה און ער דארף יא זיצן אין די סוכה ער דארף יא נעמען די לולב. וואס איז די יסודות'דיגע חילוק צווישן א נדר און א שבועה? א נדר איז א איסור חפצא, ער אסר'ט אויף זיך אדער אויף אנדערע מענטשן א certain חפץ, איז אויב אזוי די איסור חל אויף די חפץ, ס'קען חל זיין, that's not a problem, ער קען עס מקיים זיין לאמיר זאגן אין א צווייטע סוכה, ער האט גע'אסר'ט די סוכה, די לולב, די חפצא איז אסור, ער קען ווייטער מקיים זיין אין א צווייטע פלאץ. א שבועה איז א איסור גברי, איך גיי נישט מקיים זיין, דאס האסטו נישט קיין רעכט, אויב די תורה האט געהייסן דו מוזט עס מקיים זיין, האסטו נישט קיין רעכט צו זאגן איך גיי עס נישט מקיים זיין. חומר בשבועות, די שבועות זענען הארבער פון נדרים, שהשבועות חלות, די שבועות זענען חל על דבר שאין בו ממש, כדבר שיש בו ממש, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די משנה אז א שבועה איז חל אפילו א זאך וואס מ'קען נישט אנכאפן, כ'גיי יא שלאפן און כ'גיי נישט שלאפן, equally, just like אזוי ווי אויף א זאך וואס איז יא דא א ממש, א זאך א חפץ וואס מ'קען אנכאפן. מה שאין כן בנדרים, א נדר איז נאר חל אויף דבר שיש בו ממש, אבער טאמער זאגט ער א לשון נדר קונם שאני ישן, כ'גיי נישט שלאפן, איז די נדר גארנישט, ווייל קונם איז א לשון פון הקדש, און איינער וואס איז מאכט א נדר דארף זיין similar צו א הקדש, הקדש איז נאר חל אויף א דבר שיש בו ממש, נישט אויף קיין זאך שאין בו ממש, so האבן מיר א הארבקייט מער ביי שבועה ווי ביי נדר. געשטאנען אין די משנה, כיצד, אמר שבועה שאתן לפלוני ושלא אתן, ער האט געשוואוירן אז ער גייט עפעס געבן פאר יענעם, אדער ער האט געשוואוירן ער גייט נישט געבן. פרעגט די גמרא מאי אתן, וואס איז א משל פון געבן? אילימא וועסטו וועלן זאגן מ'רעדט וועגן צדקה לעני וועגן א גביר וואס געבט געלט פאר ארעם מאן. אויב אזוי, וויאזוי איז די שבועה בכלל חל? מושבע ועומד מהר סיני הוא, ער איז מחיוב צו געבן, די תורה האט געזאגט מען דארף געבן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, נתון תתן לו, און יעדע מצוה וואס שטייט אין די תורה ביסטו מחיוב עס מקיים צו זיין, אויב אזוי איז די שבועה נישט חל אויף דעם, אלא זאגט די גמרא מתנה לעשיר, ער גייט געבן א מתנה פאר א עשיר וואס דאס איז נישטא קיין special מצוה אין די תורה, די מצוה אין די תורה רעדט וועגן א ארעם מאן, אויב אזוי איז די שבועה יא חל. אין עטרת שלמה פון די ערשטע באבובער רב פון פרשת ראה, אויפן פסוק נתון תתן לו ולא ירך לבבך בתתך לו, איז ער מסביר דארט בדרך משל, אז איינער לאמיר זאגן קומט אריין צו א גרויסע רבי און ער בענקט אים א נדבה, ער וויינט זיך אויס די הארץ, ער לייגט ארויס אלע זיינע צרות און ער בעט די רבי זאל זיך משתתף זיין און זאל אים צוהעלפן, זאגט ער, אז די רבי געבט אים א טשעק, און אזוי ווי ער הייבט אן ארויסצו walk ן זאגט דער רבי קום צוריק א מינוט און ער געבט אים נאך א טשעק, זאגט ער וואס איז פשט? זאגט ער די ערשטע מאל איך האב דיר געגעבן איז עס נישט געווען אלץ צדקה, עס איז געווען פשוט איך האב א ווייעך הארץ איך קען נישט צוקוקן צו דיין צער, אבער כדי מקיים צו זיין די מצוה דארף איך דיך געבן נאכאמאל, so דאס זאגט דער פסוק, ולא ירך לבבך בתתך לו, זאלסט נישט געבן דיין צדקה ווייל ס'טוט דיך וויי, נאר זאלסט עס געבן ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן, טאמער איז עס יא וועגן דיין הארץ טוט דיך וויי, געב אים נאכאמאל אזוי וועסטו מקיים זיין די ultimate מצוה די ריכטיגע וועג פון מקיים זיין צדקה. סאטמאר רב זכרונו לברכה האט געזאגט, וואס איז די חילוק צווישן ארץ ישראל'דיגע אידן און אמעריקאנער אידן? זאגט ער אין אמעריקע מענטשן קומען פרעגן עצות, און מען swipe ט די credit card, מען לאזט איבער א פדיון א גרויסע פעקל א pound of twenties, מען פרעגט עצות און מען צאלט געלט, זאגט ער אין ארץ ישראל געבט מען מיך עצות און מען בעט געלט, העולם הפוך ראיתי. אבער אין די פוסקים שמועסן זיי א אינטערעסאנטע שאלה, וואס וועט זיין איינער האט געבעטן געלט פון זיין חבר פאר א הלוואה, און ער he agreed to lend him the money, אביסל שפעטער זעהט ער אוי וויי איך דארף האב א closing נעקסטע וואך איך דארף האבן די געלט פאר זיך אליינס איך קען עס נישט בארגן, מעג ער ניקסן די הלוואה אדער נישט? שרייבן די פוסקים אז אויב איז דער מקבל א עני איז ער מחיוב עס צו געבן ער טאר נישט חרטה האבן פארוואס? ווייל ס'איז אזוי ווי ער האט געמאכט א נדר לדבר מצוה און יעדע דבר מצוה וואס ער האט נישט געזאגט בלי נדר האט ממש א דין נדר אויב אזוי דארפסטו מתיר נדר זיין or find א רב זאל דיר געבן א היתר. אויב דער מענטש איז געווען א עשיר, even though ס'דא א מצוה צו בארגן געלט פאר יעדע איד, א איד וואס דארף עס obviously, אבער ער אליינס דארף אויך האבן די געלט, איז דא א מער א מקום להקל וואלט מען געקענט מיקל זיין. געשטאנען אין די משנה, שאישן ושלא אישן. פרעגט גמרא איני, איז דאס דען ריכטיג? א שבועה שלא יישן איז א שבועה וואס מ'דארף ברענגען א קרבן אויף דעם? ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט האומר שבועה שלא יישן שלושה ימים, אז איינער האט געשוואוירן אז ער גייט נישט שלאפן פאר דריי טעג, מלקין אותו גייט מען אים געבן מלקות אלס א שבועת שוא, ער האט געשוואוירן אויף א זאך וואס מען קען נישט מקיים זיין, ס'איז נישט מעגליך פאר א מענטש, על פי דרך הטבע, ninety nine point nine percent פון די מענטשן קענען נישט גיין דריי גאנצע טעג אן קיין שלאפן, און ממילא גייט ער באקומען מלקות, וישן לאלתר ער קען שלאפן right away, ווייל די שבועה האט קיינמאל נישט חל געווען. so איינער וואס שווערט אויף א זאך וואס מען קען נישט מקיים זיין, מוז ער מקיים זיין די שבועה, אבער ווען ער א זאך וואס מען קען מקיים זיין מוז ער מקיים זיין די שבועה, אבער ווען ער שווערט אויף א זאך וואס מען קען נישט מקיים זיין, right away ווייסט יעדער איינער ער גייט עס נישט מקיים זיין, דאס איז שוא, ס'איז שקר, אויב אזוי גייט ער באקומען מלקות אלס שבועת שוא, ער האט עובר געווען לא תשא את שם אלקיך לשווא, און ממילא קען ער גלייך מקיים זיין די שבועה, נישט קיין שבועה, קען ער גלייך גיין שלאפן. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אז אפילו איינער זאגט שלא אישן סתם אזוי, איז משמע ער גייט קיינמאל נישט שלאפן, אויב אזוי איז די שבועה נישט חל, זאגט די גמרא התם דאמר שלושה, הכא דלא אמר שלושה, רבי יוחנן רעדט זיך ביי א פאל ער האט געזאגט מיט די שבועה ער גייט נישט שלאפן פאר דריי טעג, אויב אזוי איז זיין שבועה נישט קיין שבועה, פארוואס ווייל ס'איז נישט מעגליך, דא די משנה רעדט זיך אז ער האט נישט געזאגט די ווערטער פון דריי טעג, ער האט געמיינט ער גייט נישט שלאפן ווייניגער ווי דריי טעג וואס איז physically possible, אויב אזוי איז די שבועה א גוטע שבועה. so based אויף דעם, די תירוץ פון די גמרא איז רעדט זיך א געשוואוירן סתם אזוי, און מען קען נישט שלאפן לעולם, מסתמא, היות ס'איז נישט מעגליך אז מען זאל קיינמאל נישט שלאפן, איז מסתמא האט ער געמיינט צו זאגן אז ער גייט בלייבן אויף פאר א לאנגע צייט, אביסל ווייניגער ווי דריי טעג, אזוי לערנט דער רשב"א פשט. אבער ס'דא וואס זענען גורס דא אין די גמרא הכא לאלתר, און דער רא"ש שרייבט אזוי, און אויב ער האט געזאגט בסתם איז עס כאילו ער האט געזאגט לעולם, און היות מען קען נישט בלייבן אויף לעולם, גייט ער באקומען מלקות און ער קען גלייך גיין שלאפן. די גמרא זאגט שלא אמר שלושה מיינט ער האט נישט בפירוש ארויס, ער האט בפירוש געזאגט איין טאג אדער צוויי טעג, that's included אין די שבועה. אבער תוספות פרעגט, פארוואס פרעגט נישט די גמרא די קשיא אויך לגבי איך גיי נישט עסן? ס'איז דאך נישט מעגליך פאר א מענטש צו גיין אן עסן, פארוואס האט די גמרא נישט געזאגט אז ס'איז נישט מעגליך צו גיין אן עסן? זאגט דער תפארת ישראל אז מ'קען מחלק זיין, ווען ס'קומט צו עסן איז שייך פאר א מענטש זיך איינצוהאלטן נישט צו עסן, very possible and מסתבר eventually גייט ער שטארבן, אבער סוף כל סוף ס'דא plenty מענטשן וואס גייען אויף hunger strikes literally עד מוות, ער איז אין קאנטראל דאס צו טון, מה שאין כן ווען ס'קומט צו שלאפן, ס'איז נישט מעגליך במציאות צו זיין אין קאנטראל פון דעם, eventually זאל זיין נאך פיר, whenever it's gonna be, eventually he's gonna collapse און ער גייט איינשלאפן, אויב אזוי דאס איז נישט אין זיין קאנטראל. מען דערציילט אזוי א מעשה שיכול להיות, ס'איז יא אמת ס'איז נישט אמת, אבער ר' מאיר פרוש ביי איינע פון זיינע פון די כנסת המינים. ביי איינע פון זיינע protests, איך ווייס נישט וואס די agenda איז געווען דעמאלס, האט ער גענומען, איז ער געגאנגען אויף א hunger strike, און אלע רעביס זענען דעמאלס געקומען אים באזוכן צו געבן חיזוק פון זיין special מסירות נפש וואס ער טוט פאר כלל ישראל, און מען זאגט אז דער בעלזער רב איז אנגעקומען באזוכן, און אזוי שטילערהייט בינו לעצמו רוקט אים ארויס א קאווע, זאגט אים ר' מאיר איך האב דיר מיטגעברענגט דא א קאווע, דערכאפט דיך דאס הארץ. דרייט ער זיך צוריק און זאגט אים אריין א נייע רעבע לעבן, איך קען נישט, איך בין פליישיגס. so ס'דא פארשידענע מדריגות פון שלא אוכל, פארשידענע מדריגות פון שלא אישן, און דארף אכטונג געבן מיטן שווערן. געשטאנען אין די משנה, שאזרוק צרור לים ושלא אזרוק. איתמר האט מען געלערנט, שבועה שזרק פלוני צרור לים, ער שווערט אז יענקל האט געווארפן א שטיין אין ים אריין, ושלא זרק, אדער ער שווערט אויף זיך, פארקערט, ער שווערט אויף יענעם אז יענער האט נישט געווארפן א שטיין, און obviously ס'איז שקר, so ס'איז א לשון עבר און אויף אנדערע מענטשן, צוויי זאכן, יענער האט געווארפן א שטיין אדער יענער האט נישט געווארפן א שטיין, איז רב אמר חייב איז חייב אויף דעם א קרבן עולה ויורד, just like ער וואלט געשוואוירן אויף זיך וואלט ער געווען חייב, און שמואל אמר פטור ער דארף נישט ברענגען קיין קרבן, און די גמרא איז מסביר, רב אמר חייב ווייל איתא בלאו והן, ס'איז מעגליך צו שווערן סיי בלשון לאו, אין other words יענער האט נישט געשוואוירן, יענער האט נישט געווארפן קיין שטיין, און סיי הן אז יענער האט יא געווארפן א שטיין, און יעדע שבועה וואס איז סיי בלאו און סיי בהן, דאס איז included אין די שבועת ביטוי להרע להיטיב און ממילא איז מען חייב אויף דעם א קרבן. שמואל אמר, שמואל זאגט פטור איז פטור ווייל ליתא בלהבא, there is no way ער קען שווערן מיט א פעסטקייט יענקל גייט אריין ווארפן א שטיין, ער קען זאגן אויף זיך אפשר איז ער somewhat אין קאנטראל, אבער אז יענקל גייט דאס טון איז ער נישט קיין אין קאנטראל, און יעדע שבועה וואס מען קען נישט מקיים זיין להבא, אפילו אויב ער שווערט עס לשעבר, ער האט עס געווארפן אדער ער האט עס נישט געווארפן איז נישט included אין די להרע או להיטיב, ממילא גייט ער נישט זיין חייב א קרבן. דאס הייסט אפילו אויב למעשה האט ער געווארפן יענער די שטיין, גייט ער נאך אלץ זיין אויף די שבועת שווא, ווייל ער איז נישט געווען אין קאנטראל עס צו קענען מקיים זיין, there is nothing, ער קען גארנישט טון דערוועגן. זאגט די גמרא, תוספות איז מעורר, even though די גמרא האט שוין מבאר געווען די סברות המחלוקת צווישן רב און שמואל, אבער דאס איז געווען די גמרא מסביר צו זיין שיטת רב און שמואל. רב און שמואל האבן נישט אליינס מסביר געווען זייערע שיטות, so די גמרא גייט יעצט try ען צו טרעפן נאך א מהלך אין וואס קריגן זיך רב און שמואל אריין. לימא בפלוגתא דרבי ישמעאל ורבי עקיבא קמיפלגי, קען זיין אז רב און שמואל קריגן זיך אריין אין מחלוקת פון רבי ישמעאל און רבי עקיבא. דתנן, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, רבי ישמעאל אומר, אינו חייב אלא על העתיד לבוא, מען קען נאר זיין חייב א שבועה נאר אויף לעתיד לבוא, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק להרע או להיטיב דאס איז להבא נישט לשעבר. אמר לו רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט אם כן, אין לי אלא דברים שיש בהן הרעה והטבה, דברים שאין בהן הרעה והטבה מנין, אויב דו גייסט מדקדק זיין די פסוק, די פסוק זאגט להרע או להיטיב, וויאזוי ווייסטו מען קען זיין חייב אפילו אויב ס'איז נישט להרע או להיטיב? אמר לו האט ער אים גענפערט מה ריבוי הכתוב ווייל שטייט וכל. אמר לו האט ער אים געזאגט אם ריבה הכתוב לכך, טאמער דו נעמסט די ריבוי מרבה צו זיין די אלע זאכן, דעמאלטס ריבה הכתוב לכך אפילו אויף אפילו אויף זאכן וואס זענען נישט להבות נאר לשעבר. so לכאורה די מחלוקת קען מען זאגן אז רב און שמואל איז קריגן זיך אין דעם. רב דאמר רב האלט כרבי עקיבא איז מחייב אפילו אויף א שבועה לשעבר ממילא איז ער חייב ווען ער זאגט פלוני האט געווארפן א שטיין אדער פלוני האט נישט געווארפן א שטיין even though ס'איז לשעבר. שמואל דאמר כרבי ישמעאל וואס איז נאר חייב אויף להבא און ממילא לדעתו גייט ער זיין פטור דער וואס שווערט לשעבר פלוני האט געווארפן א שטיין אין ים אדער פלוני האט נישט געווארפן א שטיין אין ים אריין. זאגט די גמרא אליבא דרבי ישמעאל כולי עלמא לא פליגי לויט רבי ישמעאל איז יעדער איינער מודה אז א שבועה קען נאר זיין לעתיד לבוא איז אפילו רב מודה אז ער גייט זיכער זיין פטור אויב ער געשוואוירן לשעבר יענער האט געווארפן א שטיין גייט ער זיכער זיין פטור פארוואס ווייל כ'קען מאכן א קל וחומר השתא מילתא דאיתא בלהבא לא מיחייב עלה רבי ישמעאל מה דאך א זאך וואס קען זיין להבא האט רבי ישמעאל נישט מחייב געווען לשעבר in other words, אויב א זאך וואס איז שייך להבא, ער האט געשוואוירן איך גיי ווארפן א שטיין אדער איך גיי נישט ווארפן א שטיין, האט רבי ישמעאל נישט מחייב געווען א קרבן אויב ער האט עס געזאגט אין א לשון עבר, זרקתי, איך האב געווארפן אין past tense אדער איך האב נישט געווארפן אויך אין past tense, אויב אזוי מילתא דליתא בלהבא, א זאך וואס איז נישט שייך ער זאל מקיים זיין להבא מיבעיא דארפסטו מיר זאגן אז ס'איז included, יענער גייט ווארפן, ער האט געשוואוירן אז יענער גייט ווארפן א שטיין, ער קען דאס נישט שווערן, אויב אזוי איז ער זיכער פטור, קיינער קריגט זיך נישט אויף דעם. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת אליבא דרבי עקיבא, לויט רבי עקיבא. רב האלט אז איז מחייב א קרבן ווען ער שווערט אז יענער האט געווארפן א שטיין אדער ער האט נישט געווארפן כרבי עקיבא וואס איז מחייב אפילו אויף א קרבן לשעבר. גראדע סתם א אינטערסאנטע זאך, תוספות דא, רב, די לעצטע תוספות אויפן עמוד, רב דאמר כרבי עקיבא, שרייבט ער הקשה הרב ר' עזרא הנביא, א נאמען וואס מ'זעט נישט זייער אסאך אז מ'זאל רופן א ראשון א נביא, very interesting thing. so אין שם הגדולים פון די חידא ברענגט ער אז דער ר' עזרא הנביא איז געווען דער רבי פון די רמבן אויף קבלה. און צו דיר די רמב"ן מ'זעט דאך אויף פרשיות התורה ער איז געווען א גרויסע מקובל, אויב אזוי אויף זיין רבי אין קבלה פאסט צו שרייבן אזא לשון אזא רבי עזרא הנביא. ס'איז על כל פנים, so רב האלט אזוי ווי רבי עקיבא וואס איז חייב א קרבן אפילו אויף לשעבר, און שמואל אמר שמואל זאגט עד כאן לא מחייב רבי עקיבא התם לשעבר רבי עקיבא איז נאר מחייב לשעבר אלא מילתא דאיתא בלהבא, א זאך וואס איז מעגליך צוצוקומען להבא, ס'איז א זאך וואס קען צוקומען צו טון לעתיד, אבער מחייב רבי עקיבא לשעבר. איז רבי עקיבא אויך מחייב לשעבר? In other words, רבי עקיבא איז נאר מחייב א קרבן בשבועה לשעבר אין past tense, נאר ביי א זאך וואס קען זיין להבא. למשל, איך גיי ווארפן, איך גיי נישט ווארפן, און ממילא איז ער מחייב אפילו אין past tense, איך האב געווארפן אדער איך האב נישט געווארפן. אבל מידי דליתא בלהבא, א זאך וואס איז נישט שייך להבא לא, האט ער נישט געזאגט אז מ'איז חייב. In other words, יענער גייט ווארפן, יענער גייט נישט ווארפן, איז רבי עקיבא אויך מודה ער איז נישט חייב א קרבן אפילו ביי די חלק לשעבר אז ער האט געווארפן אדער יענער האט נישט געווארפן. קומט אויס אז שמואל'ס ווערטער איז נישט תלוי אין מחלוקת תנאים, ווייל לשיטתו איז רבי עקיבא אויך מודה מ'איז פטור, זיכער רבי ישמעאל וואס זאגט מען נאר להבא, אבער די ווערטער פון רב איז זיכער נאר לויט רבי עקיבא און ער איז מודה אז רבי ישמעאל גייט זיין פטור. זאגט די גמרא, you know what, let me try again, let me try another option. לימא בפלוגתא דרבי יהודה בן בתירא ורבנן קמיפלגי, קען זיין די מחלוקת איז אין א מחלוקת פון רבי יהודה בן בתירא און די רבנן. כ"ה עמוד ב'. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה דף כ"ז עמוד א', נשבע לבטל את המצוה, לאמיר זאגן ער האט געשוואוירן ער גייט נישט לייגן קיין תפילין, אדער ער גייט נישט עסן קיין מצה די ערשטע נאכט פון פסח, ולא ביטל, למעשה האט ער יא געלייגט תפילין, ער האט זיך בארואיגט, ער האט יא געגעסן מצה, פטור דארף ער נישט ברענגען קיין קרבן שבועה, ווייל עס איז פשוט ער קען נישט מבטל זיין א מצוה. די זעלבע זאך אויב ער האט געשוואוירן לקיים את המצוה, ער גייט עסן מצה אין פסח, ולא קיים ער האט עס נישט מקיים געווען, פטור, עט ער זיין פטור פון די קרבן, פארוואס? שהי' בדין, לכאורה קען איך עס ארויסלערנען פון א קל וחומר, שיהא חייב כדברי רבי יהודה בן בתירא, איך וואלט געקענט ארויסלערנען פון א קל וחומר אז דער וואס שווערט מקיים צו זיין א מצוה און האט עס נישט מקיים געווען, זאל זיין חייב א קרבן שבועה, אזוי ווי מען וועט באלד זען, אבער מיט דעם אלעם, ס'דא א סברה אזוי, אבער די תנא קמא האלט מ'איז ווייטער פטור, און די גמרא איז מסביר וואס איז די קל וחומר פון רבי יהודה בן בתירא פארוואס מ'איז חייב, דאמר רבי יהודה בן בתירא, ומה עם הרשות, מה דאך א שבועת הרשות, ער האט געשוואוירן ער גייט טון עפעס וואס ער איז נישט מחיוב צו טון, שאינו מושבע עליה מהר סיני, ער איז נישט מצווה פון הר סיני דאס מקיים צו זיין, מיט דעם אלעם האט עובר געווען, הרי חייב עליה דארף ער ברענגען א קרבן אויב ער האט עס נישט מקיים געווען. אויב איז א מצוה, א מצוה וואס די תורה האט געהייסן טון, שמושבע עליה מהר סיני, אינו דין שיהא חייב עליה זאל זיין דארפן ברענגען א שבועת ביטוי, און ממילא האסטו א גוטע קל וחומר. נאר וואס איז די reason פון די חכמים וואס זיי האלטן אז מ'איז נישט מחייב אלץ די קל וחומר? אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו רבי יהודה בן בתירא לא, מ'קען נישט לערנען די קל וחומר, ווייל אם אמרת בשבועת רשות, ווען דו רעדסט וועגן א שבועת רשות וואס מ'איז מחיוב שכן עשי בה לאו כהן, ס'איז שייך ער זאל עס יא טון, ס'איז שייך ער זאל עס נישט טון, להרע להיטיב און ממילא איז מען חייב. אבער תאמר בשבועת מצוה שכן לא יעשה בה לאו כהן, ס'איז נישט שייך, ער האט נישט די option עס יא צו טון אדער נישט צו טון, ווייל אויב ער האט געשוואוירן מבטל צו זיין די מצוה איז די שבועה נישט קיין שבועה, אזוי האט מען געלערנט אויבן, קומט אויס די שבועה מקיים צו זיין די מצוה איז נישט בלאו, למשל ער האט געשוואוירן ער גייט עסן מצה אין פסח, now די מצוה איז נישט, די שבועה איז נישט שייך בלאו, אויב ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן איז די שבועה נישט קיין שבועה, אויב אזוי איז ער נישט מחייב אויף אזא סארט קרבן, ווייל יעדע שבועה וואס איז נישט בלאו ובהן איז ער נישט חייב אויף דעם א קרבן, ס'איז נישט אזוי ווי די משל פון להרע או להיטיב, זעסטו אז די תנאים קריגן זיך אריין אויב מ'איז מחייב א קרבן אויף א שבועה וואס איז נישט בלאו ובהן, און לכאורה לויט שמואל גייט מען אויך זאגן, רב און שמואל האבן זיך געקריגט אין דעם מחלוקת, נימא רב דאמר כרבי יהודה בן בתירא וואס איז מחייב אויף א שבועה אפילו עס איז נישט בלאו ובהן, און אזוי ווי ער דארף נישט האבן קיין לאו והן, דארף ער אויך נישט האבן אז די שבועה זאל זיין שייך בלהבא, so אויב ער האט געשוואוירן אז פלוני האט געווארפן א שטיין און ער האט נישט געווארפן גייט ער זיין חייב even though ס'איז נישט אין זיין קאנטראל, even though ס'איז נישט קיין שבועה להבא, איז ער אויך חייב, ושמואל דאמר כרבנן, אזוי ווי די חכמים וואס האלטן ס'דארף זיין א שבועה בלאו ובהן, און ממילא דארף עס אויך זיין אין להבא, אויב ס'דארף אויך זיין להבא, אויב איז געשוואוירן אז פלוני זרק צרור לים, היות ס'איז נישט שייך להבא ווייל ער איז נישט אין קאנטראל אויף זיין חבר, גייט רבנן האלטן ער איז פטור פון א קרבן. זאגט די גמרא ניין, איך קען דיך זאגן ס'איז נישט קיין ראיה, ס'איז נישט אין דעם איז תלוי די מחלוקת, איך קען דיר זאגן אליבא דרבי יהודה בן בתירא כולי עלמא לא פליגי, לויט רבי יהודה בן בתירא איז זיכער יעדער איינער מודה אז ער דארף נישט קיין לאו והן, און מען קריגט זיך נישט אריין אין דעם, יעדער איינער איז מודה אז ער איז חייב אפילו ער האט געשוואוירן אז פלוני זרק צרור לים ווייל איך האב א קל וחומר אויף דעם. השתא לאו והן לא בעי, מה דאך ער דארף נישט האבן קיין לאו והן, מען וועט שוין זען פארוואס דאס איז א פשוטע זאך, איז להבא לשעבר בעי גייסטו זאגן אז ער דארף האבן להבא לשעבר? ס'איז זיכער אז נישט. פארוואס נישט? so די מפרשים זענען רש"י איז מסביר, מ'וועט זען באלד אין די גמרא, אז די שבועה פון לאו והן, we consider אזוי ווי ס'שטייט בפירוש אין די תורה, להרע להיטיב, דאס איז די לאו והן. און ממילא איז א סברה אז. ער איז נישט מחיוב נאר א שבועה וואס איז שייך בלאו והן. נאר די שבועה פון להבא שטייט נישט בפירוש אין די תורה, נאר מ'לערנט עס ארויס פון א ריבוי. אויב אזוי איז נישט אזא שטארקע סברה אז ס'מוז זיין דווקא להבא. פון דעם וואס רבי יהודה בן בתירא האלט איך מוז נישט האבן די תנאי פון לאו והן וואס שטייט בפירוש אין די תורה לכאורה, איז זיכער א קל וחומר אז דארף נישט האבן די להבא וואס איך לערן ארויס פון דורך לימודים. יעצט, ס'איז פשוט אז זיכער חייב ווען ער האט געווארפן א שטיין אין די ים even though ס'איז נישט להבא. סאו כי פליגי, ווען דען איז די מחלוקת? אליבא דרבנן, שמואל וואס פטר'ט בשבועה ווען פלוני האט שווערט אז יענער האט אריינגעווארפן א שטיין אין די ים, דאס איז כרבנן וואס האלטן ס'דארף אלעמאל זיין סיי בלאו והן, ס'דארף אויך זיין להבא. היות די שבועה איז נישט שייך להבא ווייל דו ביסט נישט אין קאנטראל אויף יענעם, אויב אזוי איז ער פטור. אבער רב, רב גייט זאגן כי לא מחייבי רבנן בלאו והן, ווען האבן די חכמים מחייב געווען, אפילו ווען האבן די חכמים נישט מחייב געווען בלאו והן, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק להרע או להיטיב בהדיא, ווען האבן די חכמים נישט מחייב געווען דווקא א שבועה וואס דו קענסט נישט מקיים זיין בלאו והן, ווייל שטייט אין די תורה בפירוש להרע או להיטיב דארפסטו האבן ביידע options סיי יא טון און סיי נישט טון, און ממילא ביסטו נאר מחיוב א שבועה טאמער קענסט מקיים זיין בלאו והן. similar צו די להרע או להיטיב. אבל להבא לשעבר דמרביה דקראי אסור, מ'לערנט נאר ארויס פון א ריבוי פון פסוקים, מחייבי גייען זיי יא מחייב זיין. in other words, א שבועה וואס איז נאר לשעבר, ס'קען נישט זיין להבא, גייען די חכמים יא מחייב זיין. פארוואס? ווייל די עיקר חיוב הקרבן פון א שבועה לשעבר שטייט נישט בפירוש אין די תורה, נאר כ'לערן עס ארויס פון די ריבוי הכתובים, שטייט לכל אשר יבטא האדם. און מילא קען איך מקיים זיין, גיי איך אים מחייב זיין אפילו ווען ס'איז נישט להבא. היות די תורה האט נישט געשריבן בפירוש אז מחיוב אויף א שבועה לשעבר, נאר איך לערן עס ארויס פון א ריבוי לכל אשר יבטא האדם בשבועה, האט מען עס נישט צוגעגליכן איין שבועה צום צווייטן צו די חלק פון להרע להיטיב וואס שטייט בפירוש אין פסוק, און ס'מוז נישט זיין להבא ס'איז נישט מעכב. מה שאין כן די שבועה פון לאו והן וואס ביידע שטייען אין פסוק, אויב אזוי זענען זיי צוגעגליכן איינער צום צווייטן אז אויב איז נישט די שבועה בלאו איז עס אויך נישט בהן און ממילא דארף ער נישט ברענגען א קרבן. קומט אויס רב'ס ווערטער זענען נישט תלוי אין א מחלוקת פון תנאים, זיינע ווערטער זענען קענען שטימען אפילו לויט די חכמים, זיכער לויט רבי יהודה בן בתירא, אבער אפילו לויט די חכמים. אבער לדברי שמואל, ער קען נאר שטימען מיט די חכמים און ער איז מודה אז לויט רבי יהודה בן בתירא גייט מען טאקע זיין חייב. מתיב רב המנונא האט רב המנונא געפרעגט א קשיא אויף שמואל. לא אכלתי היום ולא הנחתי תפילין היום, ער שווערט כ'האב נישט געגעסן היינט אדער כ'האב נישט געלייגט קיין תפילין היינט, זאגט אים דער חבר משביעך אני, איך באשווער דיך אויף דעם, ואמר זאגט דער ערשטער וואס האט געמאכט די statement אמן איך בין מסכים, I agree, איז די הלכה חייב, ער איז חייב א קרבן טאמער ס'איז נישט אמת וואס ער האט געזאגט, ווייל ווען יענער האט געזאגט משביעך אני און ער זאגט אמן איז כאילו ער האט געשוואוירן אויף דעם, ווייל יעדער איינער וואס זאגט אמן נאך א שבועה איז כאילו ער האט ארויסגעזאגט די גאנצע שבועה פון מויל. זאגט די גמרא בשלמא לא אכלתי איתא בלא אוכל, ס'איז שייך להבא, אויב ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן, און ממילא איז ער חייב אויף דעם. אלא לא הנחתי, ווען ער זאגט איך האב נישט געלייגט קיין תפילין היינט, פארוואס איז ער חייב אויף דעם א קרבן? מי איתא בלא אניח, קען ער דען שווערן אין די future ער גייט נישט לייגן תפילין? אויב ער האט געשוואוירן, דעמאלס האט ער געשוואוירן מבטל צו זיין א מצוה, איז די שבועה נישט חל, און היות די שבועה איז נישט שייך להבא, פארוואס איז ער חייב א קרבן ווען ער האט געשוואוירן לשעבר? לויט שמואל זענען די זאכן תלוי, און איינמאל ס'איז נישט שייך אויף להבא, דעמאלס איז ער נישט חייב אויף דעם א קרבן. זאגט די גמרא, הוא מותיב לה, רב המנונא האט געפרעגט די קשיא, והוא מפרק לה, ער אליינס ענטפערט די תירוץ, און לצדדין קתני, we're gonna split it into two different פירושים פון די משנה. די תנא פון די משנה זאגט חייב ביי ביידע פעלער, לא אכלתי און סיי ביי לא הנחתי תפילין, אבער two different meanings אין די חייב. לא אכלתי, וואס מיינט חייב לקרבן, ער גייט דארפן ברענגען א קרבן שבועות, אין other words אויב ער געשוואוירן פאלש בשוגג דארף ער ברענגען א קרבן, ולא הנחתי, ווען ער שווערט אז ער האט נישט געלייגט קיין תפילין, גייט זיין די חייב למלקות אויב די שבועה איז געווען בשקר במזיד, even though עס איז נישט קיין שבועה להבא, אבער צו שווערן אז איך גיי נישט לייגן, עס איז נישטא קיין שבועה קיין חיוב קרבן שבועה בשוגג, אבער מיט דעם אלעם אויב עס איז געווען במזיד איז ער חייב אויף דעם מלקות, ווייל לגבי מלקות דארף נישט די שבועה זאל זיין להבא. די חלק פון להבא איז נאר לגבי קרבן, נישט לגבי מלקות. מתיב רבא האט רבא געפרעגט א קשיא, אונז האבן געלערנט א משנה דף כט עמוד א', איזוהי שבועת שוא, וואס מיינט, וואס איז די basic definition פון א שבועת שוא? נשבע לשנות את הידוע לאדם, there's a thing that's across the board, יעדער איינער ווייסט וואס ס'איז, ס'איז קלאר אז ער זאגט פארקערט, אויב אזוי זאגט ער שקר, למשל, ואמר ער האט געזאגט על עמוד של אבן אויף א beam פון שטיין, שהיא של זהב אז ס'איז פון גאלד, ואמר עולא האט עולא געזאגט והוא שניכר לשלושה בני אדם, וואס מיינט אז ס'איז ידוע לכל at least דריי מענטשן ווייסן אז ס'איז really פון שטיין, at least דריי מענטשן דאס מאכט עס שוין מפורסם לכל, און מ'רעדט דא אז ס'זעהט אויס עפעס פון גאלד, ס'איז somewhat לאמיר זאגן gold plated און מ'קען זיך טועה זיין, אבער יעדע איינער, די רוב מענטשהייט ווייסט אז ס'איז really פון שטיין, איז דאס א שבועת שוא. וטעמא, די reason פארוואס מען איז עובר אויף דעם, דניכר ווייל דריי מענטשן ווייסן אז דאס איז א שבועה אז ס'איז really פון שטיין אויב אזוי איז א שבועת שווא. אבער הא לא ניכר, אויב דריי מענטשן וואלטן נישט געוואוסט הייסט עס נישט קיין שבועת שווא, נאר עובר משום שבועת ביטוי העט ער עובר זיין שבועת ביטוי ער גייט זיין חייב א קרבן. לכאורה שווער פון דא אויף שמואל, ואמאי, פארוואס איז ער חייב א קרבן? הא אינו ביהא של זהב, there is no way possible אז אין די future זאל עס ווערן פון גאלד, אויב אזוי איז עס נישט קיין שבועה פון להבא, איז עס א שבועת שווא, און אונז האבן פריער געשמועסט אז anybody וואס איז נישט להבא איז נישט חייב קיין קרבן אויף שמואל. אויף דעם זאגט די גמרא, הוא מותיב לה, רבא האט געפרעגט די קשיא, והוא מפרק לה, ער ענטפערט די תירוץ. ניכר פאר דריי מענטשן אז צו פארשטיין, עובר משום שבועת שווא, גייט עובר זיין אויף די שבועת שווא, אבער לא ניכר טאמער מענטשן ווייסן נישט דערוועגן, אויב אזוי איז נישט קיין שבועת שווא, גייט ער עובר זיין, גייט ער נישט עובר זיין אויף די איסור פון לא תשא את שם אלוקיך לשווא, נאר וואס דען ער גייט עובר זיין א separate איסור. עובר משום שבועת שקר, ווייל די פסוק זאגט לא תשבעו בשמי לשקר, זאלסט נישט נוצן מיין נאמען פאר פאר פאלשע זאכן, אויב אזוי האט ער געשוואוירן בשוגג גייט ער נישט זיין חייב א קרבן, ווייל די חיוב קרבן וואס איז נישט להבא אזוי איז אזוי ווי שמואל, מען קען נישט זיין חייב א קרבן אויף די שבועה, אויב אזוי קענסטו נישט מדייק זיין פון אילוף ווערט אז מען איז חייב א קרבן, נאר וואס דען ער איז עובר א separate איסור, ער איז חייב, ער איז עובר א איסור, אבער שבועת שקר נישט קיין שבועת שווא. וואס איז א נפקא מינה וואס וואס האט עובר געווען, אויב מ'האט אים געווארנט פארדעם, ווען דו ווארנסט א מענטש אויף א עבירה מוזטו אים ווארענען מיט די עבירה וואס דו גייסט אים מחייב זיין, אויב דו ווארנסט אים אויף די wrong זאך גייט ער נישט זיין חייב. אין מנחת חינוך האט ער א שמועס לגבי איינער וואס שווערט צו change ען א זאך וואס יעדער איינער ווייסט, ער שווערט אויף א טיש פון גאלד און זאגט אז ס'איז פון שטיין, איז ס'דא א הוספה, ס'איז נישט נאר א שבועת שווא, נאר אויך א שבועת שקר. so אויב האט ער געשוואוירן צו change ען א זאך וואס איז נישט ידיעה, גייט ער נאר באקומען איין set פון מלקות אלס שקר, ס'איז נישט קיין שבועת שווא. אויב האט ער גע change ט א זאך וואס יעדער איינער ווייסט, דאמאלס וועט ער זיין חייב צוויי איסורים, איינס אלס שבועת שווא און איינס אלס שבועת שקר. now, לאמיר מאכן א קורצע הקדמה. די following פרק איז דא א סוגיא, א נייע סארט שבועה. וואס איז דאס? שבועת העדות. ראובן בעט שמעון, קום זאג עדות פאר my benefit. יענער זאגט, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, איך האב נישט געזען די מעשה, איך קען גארנישט טון. זאגט ער, איך באשווער דיך אויף דעם, שווער אז דו ווייסט נישט גארנישט עדות צו זאגן. האט ער געשוואוירן פאלש, איז ער חייב א קרבן, א קרבן עולה ויורד. ווייל די חידוש מיט די קרבן איז אז אפילו ער איז געווען א מזיד ברענגט ער אויך די קרבן. now there certain conditions וואס מוזן זיין fulfilled כדי מען זאל זיין חייב, number one ס'דארף זיין דווקא אין בית דין, number two ס'דארף זיין א מענטש וואס איז ראוי להעיד, ער איז א כשר'ע עדות. אביי איז מחדש, היות די שבועה גייט אריין אונטער שבועת העדות, once you go over to די שבועת העדות category, you're booted out און דו האסט שוין מער נישט קיין שייכות צו שבועת ביטוי. ביז יעצט האט מען גערעדט וועגן שבועת ביטוי, so אביי איז מחדש, once you're dealing with שבועת העדות קענסטו מער נישט רעדן וועגן שבועת ביטוי. אמר אביי, ומודה רב, רב איז מודה even though איז מחייב א קרבן אפילו ביי א שבועה וואס איז נישט בלהבה, אבער באומר לחבירו שבועה שאיני יודע לך עדות, ער שווערט אז ער ווייסט נישט קיין עדות פאר זיין חבר, ואשתכח דלא ידע, פארקערט, I'm sorry, שבועה שאני יודע לך עדות, איך שווער אז איך ווייס יא א עדות, ואשתכח דלא ידע, מען געפינט אויס למעשה ער האט זיך סתם משוגע געמאכט ער האט נישט קיין אהנונג וואס ער רעדט וועגן, ס'איז א שבועת שקר, דער פטור איז פטור פון א קרבן, פארוואס? הואיל וליתא בכלל שאני יודע שאיני יודע לך עדות, ווייל טאמער האט געשוואוירן איך ווייס נישט קיין עדות און מען געפינט אויס אז ער האט יא געוואוסט, אויף דעם איז ער נישט חייב קיין קרבן אלס שבועת ביטוי, ער גייט חייב זיין אויף דעם א שבועת העדות, קומט אויס די שבועה אז איך ווייס יא א עדות, אז איך ווייס פון די עדות איז נישט בלאו והן, און sorry. איז נישט בלאו והן, אויב איז געשוואוירן איני יודע איז נישטא קיין חיוב שבועת ביטוי און ממילא גייט מען נישט זיין חייב אויף דעם א קרבן. פארוואס? רב דינגט זיך נאר אויף די תנאי אז ס'דארף זיין להבא אז די חיוב קרבן שבועה איז אפילו ביי א שבועה וואס איז נישט להבא אבער ער איז מודה אז ס'דארף זיין די חלק להבא דארט איז די מחלוקת די חלק פון לאו והן דאס איז ער מודה. אזוי האט מען געלערנט אויבן. so אביי איז דא מחדש צוויי חידושים. number one. אז דער וואס שווערט איני יודע לך עדות, איך ווייס נישט קיין עדות, איז נישט חייב די שבועת ביטוי, ס'איז נאר דא די שבועת העדות, און אפילו ווען ער איז פטור מצד שבועת העדות, לאמיר זאגן ער האט געשוואוירן חוץ לבית דין אדער ער איז פסול לעדות, גייט ער זיין completely off, ער גייט זיין פטור אפילו פון שבועת ביטוי. די צווייטע חידוש פון אביי, איינער וואס שווערט אז איך ווייס יא א עדות איז א פטור, ווייל ס'איז נישט בלאו והן, ווייל ווען ער וואלט געשוואוירן איני יודע וואלט ער געווען חייב א קרבן מצד שבועת העדות, אבער מיט דעם אלעם היות מצד שבועת ביטוי איז ער געווען פטור, הייסט דאס כאילו ס'איז נישט בלאו, ווייל די שבועה איז נישט שייך בלאו והן. so אבער איינער וואס זאגט ידעתי איך ווייס פאר דיך א עדות from the past. ולא ידעתי, איך ווייס נישט קיין עדות פון די past, קומט אויס זיינע ווערטער זענען נישט געווען אמת, ווייל די שבועה איז יא בלאו והן, אבער ס'איז נישט בלהבה, ער קען נישט שווערן אז איך גיי נישט וויסן א עדות אדער איך גיי יא וויסן א עדות, it's not on his control, דאס איז שוין תלוי אין א מחלוקת פון רב און שמואל אויב מ'איז חייב א קרבן אויף א שבועה וואס איז נישט בלהבה. די זעלבע זאך אז איינער שווערט העדתי איך האב עדות געזאגט, ולא העדתי איך האב נישט עדות געזאגט, וואס דא איז יא דא לאו והן, אבער ס'איז נישט דא בלהבה, ער קען נישט זאגן אין די future, ער האט געשוואוירן לקיים זיין א מצוה, אדער עדות זאגן עדות זאגן פאר א חבר, אדער פארקערט, נישט עדות זאגן, די תורה האט געהייסן מ'דארף אויב מ'ווייסט, דאס גייט זיין די מחלוקת פון רב און שמואל. ווייל די גמרא גייט יעצט צוריק גיין צו די עיקר מחלוקת פון רב און שמואל און פרעגן א קשיא אויף רב פון די עיקר דין פון שבועת העדות. ווען א מענטש שווערט איך ווייס נישט פאר דיר א עדות און ער ווייסט יא, לכאורה איז שווער פארוואס האט די תורה געדארפט מחדש זיין א נייע חיוב קרבן פון שבועת העדות, לכאורה ס'איז included אין די רעגולער שבועה פון שבועת ביטוי. זאגט די גמרא בשלמא לשמואל דאמר מילתא דליתא בלהבה לא מיחייב עליה לשעבר, א זאך וואס איז נישט שייך להבה איז נישט שייך אויף לשעבר, להכי אפקה רחמנא לשבועת עדות מכלל שבועת ביטוי, פארדעם האט די תורה ארויסגענומען די שבועת העדות פון די general rule פון שבועת ביטוי, א separate איסור צו זאגן איך בין מחדש א נייע חיוב פון שבועת העדות, ווייל מצד שבועת ביטוי וואלט איך נישט מחייב געווען but ווען ער שווערט אז איך ווייס נישט פאר קיין עדות ווייל דאס איז נישט שייך בלהבה, ער קען נישט שווערן על העתיד אז ער גייט נישט וויסן קיין עדות, it's not in his control, האט די תורה מחדש געווען אז מיט דעם אלעם איז ער חייב א קרבן עולה ויורד אויף דער שבועה, די שבועת העדות. אבער אלא לרב וואס האלט מ'איז מחייב א קרבן אויף א שבועה שאינו אפילו ס'איז נישט להבה, קומט אויס אפילו א שבועה אז איני יודע לך עדות גיי איך אים מחייב זיין אלס שבועת ביטוי, even though ס'איז נישט להבה, למאי הלכתא אפקה רחמנא, פארוואס האט די תורה דא געמאכט א נייע שבועה פון שבועת העדות? פארוואס האסטו נישט געקענט לאזן די category צווישן אלע אנדערע שבועות פון שבועת ביטוי? אמרוהו רבנן קמיה דאביי, האט די חכמים דאס איבערגעזאגט פאר אביי, לחיובא עליה תרתי, ווייל איך וויל אים מחייב זיין, די תורה האט עס ארויסגעשריבן אים מחייב צו זיין צוויי איסורים, די תורה איז מחדש ביי שבועת העדות, ער שווערט איך ווייס נישט פאר דיר קיין עדות, איך דארף ברענגען יעצט צוויי קרבנות, איינס פאר שבועת ביטוי, אויף די חטא פון שבועת שקר, די general שבועת שקר, און נאך איינס אלס שבועת העדות, די special חיוב פאר לייקענען א עדות. אמר להו האט אביי געזאגט פאר די תלמידים, תרתי לא מציתי אמריתו, דו קענסט מיר נישט זאגן מען זאל זיין חייב צוויי, פארוואס נישטא אזא מציאות, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די קרבן עולה ויורד, והיה כי יהיה לאחת מאלה, די ווארט לאחת דרשן איך, לאחת אתה מחייב, קענסטו מחייב זיין פאר איין חיוב, פאר איין שבועה, ואי אתה מחייב שתיים, קענסטו אים נישט מחייב זיין פאר צוויי איסורים. so מצד שבועת העדות און מצד שבועת ביטוי, קען מען נישט מחייב זיין, there is no way in the world זאלסטו אים מחייב זיין צוויי אויב אזוי שטימט נישט ענקער תירוץ. פרעגט די גמרא לאביי, אביי האט יעצט מדחה געווען די תירוץ, למאי הלכתא אפקה רחמנא, we're back to square one, פארוואס האט די תורה ארויסגעשריבן שבועת העדות אין א separate category אנדערש ווי די רעגולער כלליות'דיגע שבועת ביטוי? לכדתניא, ס'דא א חידוש דא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די ברייתא. ווייל בכולן, ביי אלע עבירות וואס די תורה האט מחייב געווען א קרבן עולה ויורד, ביי שבועת ביטוי, ביי טומאת מקדש וקדשיו, נאמר שטייט אין פסוק ונעלם, ס'איז געווען א שוגג. וכאן, ווען ס'קומט צו שבועת העדות, לא נאמר ונעלם, שטייט נישט די ווארט ונעלם. לערן איך ארויס פון דעם ווען ס'קומט צו שבועת העדות, לחייב על המזיד כשוגג. אפילו מ'איז נישט קיין שוגג גייט מען אויך זיין חייב. האסט געשוואוירן פאלשע עדות ביסטו חייב א קרבן אפילו במזיד. נאר ווען ער שווערט פאלש במזיד, איך ווייס נישט קיין עדות פאר דיר, קען איך אים נישט מחייב זיין שבועת ביטוי. פארוואס? ווייל איך קען נאר מחייב זיין א שבועת ביטוי נאר בשוגג. האט די תורה געדארפט זאגן, אה, ס'איז דא א צווייטע איסור, שבועת העדות, וואס די חיוב איז יא דא אפילו ווען ס'איז געווען א מזיד. אמרו ליה רבנן לאביי, האבן די חכמים געזאגט צו אביי, אימא במזיד מחייב חדא, קען זיין ווען ס'איז א מזיד ביסט גערעכט, טאקע נאר דא איין איסור, אבער בשוגג מחייב תרתי, ווען ס'קומט צו א שוגג קענסטו דיך מחייב זיין פאר ביידע. ער האט נאר געזאגט אז ער שווערט א שבועת העדות במזיד אז ער איז חייב איין קרבן, איך לערן עס טאקע ארויס פון לאחת, נאר איינס, דווקא דאס איז זיין במזיד, אבער ווען ער שווערט בשוגג, קען זיין ביסט מחייב צוויי איסורים, איינס אלס שבועת ביטוי, און איינס אלס שבועת העדות, וויאזוי ווייסטו איך קען נישט מחייב זיין ביידע, פארוואס האסטו אוועקגעשטופט דער איסור, מ'קען נישט מחייב זיין ביידע, קען זיין די יענץ איז נאר געזאגט געווארן לגבי א מזיד. אמר להו האט אביי געזאגט פאר די תלמידים, לאו היינו דאמרי לכו, האב איך ענק דען נישט געזאגט איך האב א פסוק אויף דעם, לאחת, אתה אחת אתה מחייב, קענסט מחייב זיין אלס איין איסור ואי אתה מחייב אוי שתיים, קענסט נישט מחייב זיין צוויי בשבועת העדות, יעצט ואי במזיד, אויב מ'רעדט וועגן א מזיד, אין other words, די פסוק זאגט, really וואלסטו געווען מחויב צוויי, אבער כ'האב א גילוי הקרא, ניין, נאר איינס. אבער אביי פרעגט, אויב מ'רעדט וועגן א מזיד, איז נאר דא איין איסור, so וואס דארף די תורה זאגן ביסט נאר חייב איינס? ואי במזיד מי איכא תרתי, איז דען דא א הוה אמינא מ'זאל זיין חייב, די פסוק דארף מיך זאגן לאחת, ניין, נאר איינס? זיכער נישט. נאר וואס דען, מ'רעדט וועגן די שוגג. מצד הסברה וואלט איך געזאגט מ'זאל אים מחייב זיין סיי אלס שבועת ביטוי, סיי אלס שבועת העדות, זאגט די פסוק ניין, ער גייט נאר זיין חייב איינס, נישט אזוי ווי עטץ האטס געזאגט. רבא אמר רבא זאגט משום דהוי דבר שבכלל. ס'איז איינע פון די זאכן וואס מ'זאגט ביי רבי ישמעאל, ויצא לידון בדבר החדש, אין לך בו אלא חדושה בלבד. ס'איז איינע פון די מידות פון די תורה, אז כל דבר שהיה בכלל, any הלכה, it was a general rule, לאמיר אנכאפן די זאך פון שבועות, שבועת העדות was included אין שבועת ביטוי, און די תורה האט מחדש געווען א נייע הלכה, יצא לידון בדבר החדש, איז עס completely disconnected פון די original כלל, און איך גיי נאר deal ן מיט די נייע הלכה וואס איז מיט דעם. so שבועת העדות, it was included אין שבועת ביטוי, ס'איז יעצט ארויסגעגאנגען פאר א נייע זאך, די תורה האט מחדש געווען שבועת העדות, ס'איז דא פארשידענע restrictions, נאר איינער וואס איז ראוי צו עדות זאגן, ס'דארף זיין דווקא אין בית דין, so ס'איז disconnected פון די original כלל, איך קען אים מער נישט מחייב זיין אלס שבועת ביטוי, it's completely disconnected, ס'איז נאר שבועת העדות and only שבועת העדות, דאס לערן איך ארויס א כלל פון די תורה, און ממילא דארף איך נישט האבן דער כלל פון לאחת דיר צו זאגן אז מ'איז נאר חייב איינס און נישט צוויי. זאגט די גמרא אבער מכלל דאביי גייט אויסקומען אז אביי וואס האט יא געדארפט האבן די דרש פון לאחת צו זאגן מ'איז נאר חייב איינס, סבר ער האלט אז רבא איז נישט גערעכט, על איתא לשבועה בעולם, אז די שבועה איז יא דא, אין other words די שבועת העדות איז still included אין שבועת ביטוי, was never disconnected פון שבועת ביטוי, נאר וואס דען די תורה האט מען געדארפט זאגן even though ס'איז connected אבער לאחת מ'איז נאר מחייב איינס. וואס וועט זיין א נפקא מינה ווען ער שווערט איני יודע לך עדות, איך ווייס נישט קיין עדות, אויף א אופן וואס ער איז נישט חייב אלס שבועת העדות, ווייל לאמיר זאגן ער איז געווען א פסול'ע עדות, אדער לאמיר זאגן ס'איז געווען חוץ לבית דין, איז ער נאך אלץ חייב א קרבן אלס שבועת ביטוי. איי והאמר אביי, אביי האט דאך אליינס געזאגט מודה רב ואומר לחבירו, אז רב איז מודה ווען איינער זאגט פאר די חבר שבועה שאני יודע לך עדות, איך שווער אז איך ווייס עפעס א עדות, ואשתכח דלא ידע ליה, מען געפינט אויס אז ער האט גארנישט געוואוסט די פארט that is off the hook, הואיל וליתיה באיני יודע לך עדות, אזוי ווי מען האט אויבן געווען מסביר געווען אויבן, היות ס'איז נישט דא די לאו באיני יודע לך עדות, ווייל קען זיין די גייסט יא וויסן, איז ער נישט דא אין די הענט, מיט די איך ווייס יא, אויב אזוי זעסטו אפילו לויט אביי אליינס די שבועה וואס איז אויך בלאו, די שבועה וואס איז אויך בלאו איז אויב ער געשוואוירן איך ווייס נישט אזא סארט עדות חוץ פון בית דין אדער פסול'ע עדות איז ער חייב אלס שבועת ביטוי. זאגט די גמרא הדר ביה אביי מאי האי אביי האט חרטה געהאט פון דער פסק, ער האלט אז מ'איז נישט חייב ווען ער זאגט איני יודע לך עדות אלס שבועת ביטוי און ער האלט מ'איז חייב משום פון דאס וואס ער האט געזאגט אז ער איז נישט חייב אויף שבועת ביטוי און ער האלט אז מ'איז יא חייב אויף שבועת ביטוי טאמער ס'איז געווען אינדרויסן פון בית דין אדער אינדרויסן פון עדות, אין other words אויב די שבועת העדות איז not applicable it falls back צו די original איסור פון שבועת ביטוי, לשיטתו נאכדעם וואס ער האט חרטה געהאט גייט ער יא זיין חייב א קרבן אפילו אויף א שבועה פון אני יודע לך עדות ווייל ס'איז יא בלאו. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, הא חדא מינייהו רב פפא אמרה, איינער פון די צוויי מאמרים וואס זענען זיך סותר, דו האסט געפרעגט א סתירה פאר אביי, ס'איז נישט ביידע געווען אביי, נאר זיין תלמיד רב פפא האט עס נאכגעזאגט און תלמידים האבן געמיינט אז ס'איז געווען פון די רבי אביי, פארוואס? רב פפא איז געווען די ראש ישיבה נאך אביי און רבא, ער איז געווען א תלמיד סיי פון אביי און סיי פון רבא, נאכדעם וואס זיי זענען נפטר געווארן האט רב פפא איבערגענומען, און נישט אלעמאל האט איז געווען קלאר פאר די תלמידים צי רב פפא זאגט דא א אייגענע זאך, אדער זאגט נאך א זאך פון זיינע רעביס, אויב אזוי איז טאקע א מחלוקת צווישן אביי און רב פפא לגבי דער זאך, אויב שבועת העדות if it's נישט applicable ווייל ס'איז געווען חוץ לבית דין אדער א פסול'ע עדות, טאמער שבועת ביטוי gets reactivated אדער נישט, אויב אזוי האסטו נישט קיין סתירה. רשי אין די פרשה, פרשת במדבר, מ'רעדט דארט וועגן ציילן כלל ישראל, שרייבט ער בזה הלשון, מתוך חיבתן מונה אותן כל שעה, ווייל דער אייבערשטער האט אזוי שטארק די אידן, ציילט ער זיי כסדר, ווען ער האט נאר א געלעגנהייט ציילט ער זיי איבער נאכאמאל. אין ספר ניצוצי התורה ברענגט ער אז איינער איז געקומען צו די ראחמיסטריווקער רבי פון ארץ ישראל זכרונו לברכה, און ער קומט אויף יום טוב, האט ער געזאגט ער האט געהערט פון איינער פון די צדיקים אז ווען א מענטש האפט ארויס, קוקט ארויס זייער שטארק פאר א זאך, א גוטע מתנה, whatever, א גאסט, whatever it should be, הייבט ער אן א countdown, און מתחילה הייבט אן מיט א גרעסערע כלליות'דיגע number, לאמיר זאגן מ'רעדט וועגן 6 חדשים ארום, so מ'ציילט נישט יעדן טאג, נאר מ'גייט לויט די חדשים, מ'האלט שוין 5 חדשים, מ'האלט שוין 4 חדשים, מ'האלט שוין 3 חדשים, מ'קומט אריין אבער ממש די לעצטע חודש, הייבט מען אן ציילן וואכן, מ'קומט אריין די לעצטע וואך, הייבט מען שוין אן ציילן טעג, so וואס נענטער מ'ווערט, ווערט די כלל, ווערט די countdown צו א קלענערע סארט numbers. so די כל ימי הספירה איז דא א מצוה צו טיילן סיי די טעג סיי די וואכן. אבער ווען ראש חודש סיוון קומט אן, בדרך כלל איז עס שוין פרשת במדבר, זאגט רשי מתוך חיבתן, ווייל די אידן האבן אזוי שטארק ליב די תורה, מחמת חביבות התורה, מונה אותן כל שעה, מען ציילט שוין טעג, מען ציילט שוין שעות, מען קוקט ארויס אויף די יום טוב שבועות פאר קבלת התורה, מתוך חיבתן, מונה אותן כל שעה, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.